Pirtiadang pika ongdong amuluk mate jati krihini atu mati jong ni phain ko rapor ni ke papun ke pajok abang mate arni ke me pu hoksi arnam hempu Jesu Kristo mahang ke thekarni kroisi ongdong arat arnam Jesu Kristo aphan chardom chardi ponsi ninga rongalon chipi pon lason si mati jong ni phain ko rapor ni lumbajong constituency angkang dikreng langso believers Eastern Church Fellowship alongta hempu Jesu Kristo mahang ke thekarni mate Christmas ta London dikreng langso believers Eastern Church Fellowship dikon bideng ti pensi Japon lapen pastor Philip rong hanga hin pensi arna malam than pachini pon choro par piglo pini mationg tarik in korapo lake Jesu Kristo amahang ke tek arnilo lasi pini Jesu Kristo pan ke kroi tuman lake hastrolong silong ponlo jo look angdeng pi ini angdeng so kepalong fereri pima pini nenak tuma pan ningarong birka keme wantang lo posonsi pini kadowe ningarong piglo ape ning sam piglo lapu tema pirtiadang apa pot ka pijo ka bang itu main puji Kristo lo pu kapachi thang pot ni tum ningarong pen pini anam pan alira cham anong pete ponsi ni tum ni anam pan rosho pon lo la si lason si Holy Trinity Church lorulang so dipu alongta hempu Jesu Kristo aphan ardom si ongdung Christian arat mate Jesu aphan ke kroy arat chingrum si ningche parong pon lapen ason ke pachua sai deng pon bangso along Hima Kropi ni Marli President Sikaterang P Vice President Doris Hanse P Treasurer atum chitong dun kardom ini nilitum nada impurong sopi along kedo Don Bosco pen kacerap lorulang so STC Holy Trinity Church along nilitum ha tarik red rock pen ini tarik ingkora po arning an nilitum ang bang bomsi ini arning an nilitum Christmas katalon ningarong chipilo asona taxi nilitum asona taxi kathili garara tum an tirthe dang ke do kathili ka tumta nasonsi ardom ardi ponsi ningarong chipilo ini nilitum lada Hempu Jesu amahang ethek apor nilitum abang putin sitame hempu Jesu pan kedeng dunten nilitum tadak ningarong ningajepen nilitum talon tali dunlo nasi nilitum doan arata tum sitame labang so kardo mahemalong nilitum cingrumsi pini kicukijun pusitame nilitum nadak cisik cedang pon sinitum ratpen nilitum ningarong cipipon longlo tema nilitum non pirtiadang abang so suluk sudak tum aputak sita nilitum apan apor kemerak pisi nilitum apan putot labang so Christmas nilitum katalong katalilong apor nilitum kato kabe pirtiadang gitu asorkan tum hansitan nilitum surolo lapen labang so kiso penta nilitum kijok kilong dia panta arnam long hirjube pirtiadang apan nilitum hang pilo Lasi arnam ke hang son pipet red pegawai lasi kadok abe kiso kunte anta imeja pan nilitum ningarong pen hempu Jesu along cumi ripon lo kardong lason si Langharang Baptist Church Pholuni Koilamati Baptist Church West Karbi Anglong Eden Barialong lapen onglung adimalong papun pen kapejok abang hempu Jesu Kristo henlo pukroisi ningarong alon chipipon News Desk Report 365 News India